Loi, en lorai goredde, en lorai goredde, en hara haredde. Rosule Pakor zubanor báca, Rosule hoódde, añí sai tákki, qatala, faqatala, en hara haredde, en hara haredde, en mara maredde. Saite, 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 maitte, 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 kafer ólore moidanor maze bisaite, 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 ek somoi zaiyóre dahidde, hatta qutila. Añár sahabi Allar dake sára diyére, Allar hañse cóhid hísabe zaiyóre házir ói giyé. Are bole, subhanallah. Manúic beci laibo na? No laibo. Ei Rohingya musolman báiyon, manúic beci laibo na? Boro gorí hoó, manúic beci laibo na? Aró boro gorí hoó. Zara manúic beci laibo, manúic to nai, manúic to nai, hone goribo, kengori goribo, en hoi hoi ere zara fis mare, buzite ar deri nai, buzite ar somoi no laibo. Iba ek lombor nefak wala, ek lombor nefak wala, beiman marha musolman. Thík né bethík? Boro gorí hoó. Zara fis mare, hoó zara, zara, zara jihador moidanottu fisá fille mottor munafek, jihador moidanottu fisá fille mottor munafek, jihador moidanottu luwaile mottor munafek, fotottu agile mottor munafek. Allah pake munafek ókolottún añáráre hefazot gorouk, amin hoó. Aró boro gorí hoó. Musolman hoikká zade? Hoikká zade? Mon mikká. Musolman fisá zana? Musolman fisá zana? Musolman fisá zani no cíke. Musolman fisá zai no zane. Musolman zade mon mikká. Sahabaye keram ókkole zade mon mikká. Musolman mujahed ókkole zade mon mikká. Zattu hales iman asé, zattu Rosule Pakor muhabbot asé, Allah Pakor hukum mane, iba honodin fisá firi no fare, fisá zare eri aiccé tare eri aibo, mon mikká zat táibo. Há, mon mikká? E musolman, ratiya bou ainné, aziya dula, ratiya bou ainné, addo óiye, e musolman, addo ónor baade, zamai bouwe dahá sakkát óiye, zamai bouwe muhabbotor milon óiye, zamai bouwe sakkát óiye, zamai bouwe sakkát ónor baade, fuañijja fojoror namazor age dhak aiccé de, ekzone elan goredde, Muhammode, ó musolman ól, Allar poigambore elan diye de, dhak diye de, beggúnottu jihador moidanot zagói forer, toratori górottu bairó. Zei ze halotot asíl, zei ze obostát asíl, edduror maze bair ói giyói, bouwottu fuaindottu bidai loibolla mouka no fa. Bouwottu bidai loibolla mouka no fa. Sahabi uggwá, musolman, ratiya mubasharot óiye, bouwor loi milon óiye, fak óibar thaim no fa, foroz gusol gorí no fare, nafakir halotot górottu bair ói giyói, nafakir halotor maze górottu bair ói giyói. Gosilul malaika, Hazrote Hanzala radiyallahu ta'ala anhu górottu bair ói giyói, górottu bair óiyore samnor mikká zat asé, fisá zaibar thaim nai, fisá saibar thaim nai. Bouwore hoóde, bibi, tuáñr loi añár loi aziya céc dahá, aziya fota foilar dahá, aziya céc dahá, ar hono somoi dahá one no hoi no fari. Ekkubare zodi duniyat dahá gorí no fari, Allah pakor jonnotot zaiyóre, añí loi tuñí loi ekoi sáte jonnotot dahá goijjó. Mumin ke giyói, zaite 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 lorair moidanot laimmi goi, kafer ólor loi lorai cúru ói giyói, maramari cúru ói giyói, kotla kital cúru ói giyói, goitte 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 kafer ólore háçite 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 en ekkán wokto aigiyói, Hazrote Hanzala radiyallahu ta'ala anhu Allah pakor dhakor maze juwab di félaiye, cóhid ói giyói. Pakistanor muhajir musolman ól fak né nafak? Fak né nafak? Nafak hoó, nafak. Jihador moidanot giyé de fak ói faijjé né nafak obostát? Nafak obostát giyé. Góror maze hóbor aiccé de, ó notun bibi, tuáñr zamai háliya ratiya tuáñr loi dehá sakkát goríyore jihador moidanot giyé de, tuáñr loi hono muhabbotor muamala tuamala óiye né? Hóde óiye, óiye de asá. Añí zamaiye jihador dhak fúniyore gusol foijjonto goríbar thaim no fa. Eddurót nafakor halotot bair ói giyói. Añí ekkena jihador moidanot zaiyé na, jihador moidanot zaiyére manúicoré siri siri, añí musolman zamaire tuar, zamaire tuar, tuaite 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 tuai no fa. Céc foijjonto hóde Muhammadur Rosulullar ekkena dehái do na. Muhammadur Rosulullar hásé giyé, zaiyére salam dilo, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Habiballah." Ó Allar poigambor, goto háliya añár zamai añáre notun bou hísabe neka goijjé, añár loi milon óiye, añár zamaire zeéñtte mujahed ókkole dhak maijjé jihador moidanot zaibolla, foros gaa dúi no fare, nafakor halotot jihador moidanot agiyói, añí hóbor faiyí de cóhid ói giyói. Huzur, añí hono naraz no ói, añí hono bezar no ói, onor hásé ekkán jinisor hóbor hoibolla aiccí de, ya Rasulallah, añár zamai nafak, nafakor halotor maze jihad gorí cóhid óiye de, ekkena gorí tuaiyére, one hono gaa duwai diban na? One gaa duwai dibolla onore hoito aiccí de, ya Rasulallah. Gaa no duwaiyére hóbor no dibolla hoi aiccí de, ya Rasulallah. Rosule pake sahabi ókkolore order diye, "E tuaisá, Hanzala hoçé, Hanzala hoçé tuaisá, cóhid ókkolor listor maze, lainor maze tuaiye lon no fa, ikká tuaiye tuai no fa, uikká tuaiye tuai no fa, sairó mikká tuaiye tuai no fa." No faite, no faite, no faite, no faite. Rosule pak háiran, sahabaye keram ókkol háiran. Hotokkon baade deké de, zere lac ókkolore, cóhid ókkolore naraiyé, ere cóhid ókkolor hátarot Hozrote Hanzala rodiyallahu taala anhu Allah pake kudroti bábe nerai di félaiye. Zaiyére deké de gattú faní zorer, gattú faní zorer, taza taza faní, sada sada faní. Sahabaye keram ókkole hoó de, "Ya Rasulallah, gusol hone goráiye?" Allah pake Rosulore hoó de, "He Nobi Muhammadur Rasulullah, añár Hanzala, tuñí dhak dibar fore fore jihador moidanot agiyói de Nobi. One no zano, onor mujahed ókkol honokiyá hoi no fare. Ibá ze nafak, ibá ze jonabot wala honokiyá no zane. Añí Allah ferestar zoriya asmanot tuli aniyére, feresta diyére, añár Hanzalare añí gusol gorai di." Hanzalar nam óilde Gosilul Malaika. Feresta ókkole eggúa mujahedore gaa duwaiye, ibá óilde Hanzala. Subhanallah. E musolman, fak ne nafak? Saibar thaim? Sóro ne boro, saibar thaim? Beggúne toiyari lo, beggúne toiyari lo. Zamaiye boure toiyar goró, bouwe zamaire toiyar goró. Fuaindore oli diya diya gúm no niyaiyo. Fuaindore góror maze neraiyére, zetokkon gúm no aiye, zetokkon seton, zetokkon hañder, etokkon foijjonto mujahed ókkolor itihas, tarik hoó, sahabaye keram ókkolor tarik fúno, sahabaye keram ókkolor itihas fúno, sahabaye keramor kissá fúno, zeilla eilla kissá hoói hoói, misá asá kissá hoói hoói, fuaindore musolman gúm no niyaiyo. Sahabi ókkole keéngori jihad goijje, sahabaye keram ókkole keéngori mujahada goijje, fuaindore iín fúno, aste aste iman toiyar óibo, kolbor bútore cóuke cahadot toiyar óibo. Fariba to incállah? Allah beggúnore kobul gorouk, amin. Jihadot zaibolla toiyar tái fariba to incállah? Toiyar tái fariba to incállah? Musolmanor to hátiyar laibo na? Musolmanor hátiyar ki? Allahu Akbar, Allah. Musolmanor hátiyar ki? Musolmanor hátiyar ki? Musolmanor hátiyar ki? Beci manúic laibo na. 313 zon. Ho ho zon? E boro gorí ho ho zon? 313 zon. Dhoóñr ówa foribó na, sóñço ówa foribó? Zeilla óibo goi, ho, zeilla óibo.